Npuv his xaub nkees, kuv nyiam koj heev, xaub lub ncees leu na. Ua lub nkauj moos ua xu mws pes lab lab. Nplog kom meej ces. Tsum meej no xwb, kuv yog Hmoob na, kuv twb tsis yog Nplog na. Xiam luag ntau tag taws li os. Tsuas qhaub cai xwb na. Da las da las. Kuv twb tias kuv yog Hmoob kuv tsis yog Nplog ne, yus yog Hmoob ces yus hais lus Nplog ces tsuas qhaub cai ces tau. Thaum xub tsis pib nkauj Hmoob. Twg koj ntaus zaj koj thiab mas. Koj kuj ntaus nkauj Hmoob, koj ntaus qhov koj ces kuv kuj xav tias ntshe koj kuj muab ntxeev kiag xwb. Ntxeev ntxeev cas. Yus kuj muab los kuv ntaus koj hu koj keej na, koj muab kuv ntaus koj hu mas. Tej yog mus tim tag xwb, tej tsis mus hoob ne. Koj twb hoob tsis tau koj txhob hais kuv mas. Kuv kiv taj kuv ntaus tau hoob kuv hoob tau. Txhob kom koj lub kem koj thiab lauj. Txhob qw kuv yuav tab tom a luj kuv qhov a dej kuv qhov ke no kuv yuav leeb. Tus twg thiaj pam thab nas tau ntuj. Neeg. Cov kev no muaj sij xeem koj nyiaj ntau hos koj tsis paub. Ces ntsej muag li leeb kev koj ntshe ntshe tuag saum ntuj. Cov neeg tsis leeb kev nej ntag tsis muaj phooj ywg. Ua tsi xwb no? Tuaj los. Tuaj thiab. Ua tiag. Tuaj teb chaws. Rooj no. Tus hlub no, tus tsim no, cov no phem mus no. Cov rooj no mas thaum nyob no mas tsis muaj tswv puas ces tswv tawm los xwb mas. Rau diag. Ntsuav koj paub nkag siab lo lus no ces. Lub tsev no lub twg lub. Kuv txawj hu nkauj, no hu nkauj tsis meej li. Kuv txawj, txawj ces kuv hu, hu no ces noj mov los tsis noj li, tus rau ke xwb. Tsis pom tsis los. Paub seb hnub ntawd twg los. Nej twb mus tsev ne. Mus mas yeej mus ua ke los mas, tab sis mas neb twb yog ob tug ua ke heev tshaj plaws li. Wb tsis pom ces koj tsis pom thiab cas noog wb li os. Nej twb los lawm ces xav tias ntshe neb mus ua ke ces tau hnub ntawd los peb twb tau sib ntsib li, kuv pais nram zos. Zos Nus Hej no. Tub, ces koj tus koj lub hlwb koj xav tsis os, hnub ib peb twb tham nkag siab tias yog twb qhia tias Nus Hej tuaj na, kuv twb tias txoj kev mus qha na. Nus Hej, tsis nco koj Nplog los Dav Las, Dav Las. Hais zos los Nus Hej, Nus Hej. Nus Hej. Nrhiav koj Nus Hej nyob hlwb pas lem. Luag twb mam hais tsis zoo na, Nus Hej. Tsis tus ntawd koj kawm ntawv, tsis kawm ntawv twb cov Hej. Es yog es koj hais lus tawm tib tug ho ntag. Ua, Nus Hej ces kuj tawm tus ho mas. Koj tawm tus qhov qhuai los? Nus Hej koj tawm tus qhov qhuai, qhov qhuai Nus Hej. Nug koj los hu. Hu xwb, hu tes hu tawj kawg lawm. Mas ntaus. Hu nkauj xwb. Hu mas. Ntaus puas tseem ceeb txog nkauj mas. Vim pauj vim plaub hnub hnub no koj muaj twg hu tau nkauj yawg. Hu txog twg ces hais zoo los. Koj kuj ntaus kuv mam hu. Nej thiab peb cov ntsej muag es nyuam qhuav ib nyuag ntxig hniav tseem rov qab ntsej muag rov ntxhuav kiag tuaj. Rov qab ib nyuag ntxig hniav ntsej muag rov ntxhuav kiag, tsis yog peb tias tas peb yog ncuab loj los. Hu lawm. Koj paub yog ntaus txoj nkauj tsi? Paub. Peb mas peb txiv nyob ua ke kuv paub mas, tsuas koj tuaj koj tsis tau paub xwb. ntau cov nkauj qub. Zaj puas tau tej nkauj qub ne, yog zaj qub twg? Ntau zaj qub mas, mus tau zaj qub. Txoj kev hlub ntawm koj thiab kuv. Koj tsis li los? Ntawd yog hu koj ntag. Koj nyob ntau cov ntsis wb txawj lus Suav koj thiab. No xwb. Cas ces nkees txog hnub txog hmo li. Li lub neej yeej nkees. Kuv lub neej ces, kuv lub neej ces pw xwb los yeej nkees. Zaum los yeej nkees. Dab no ib pliag zog ne, ib pliag zog mus twg, mus twg hais txhob tias cia kuv pw qhov no hnub. Nyoo koj lub pw. Hu nkauj. Hu nkauj qub pw thaum ib tiag. Cov pw thaum ib kiag. Zaj liab cov ib ntag. Zaj liab. Ib txoj twg na? Txoj kuv yog. Hu la. Tos kuv yuag yuag vim yog nco koj, ua hnub ua hmo xav ntsoov txog koj. Pw tsis tsaug zog noj tsis tau mov, ntsawm tas zog los los tsis mus. Tos kuv me me vim koj nyob deb, tsis tau ua ke tuav tes luag ntxhi. Es kuv thiaj li tsis loj tsis rog, yog kuv tau koj los puag, ntshe kuv tsis yuav nce hauv tas zog, kom tsis nco mob kuv niam lub plab. Tus tag tsis mob plab mob plab. Ntev no tsis tau hu, ntev no tsis tau hu ntshe tsis nco qab. Thaum peb mus ntshe tsis nco qab, ntshe tsis nco qab, yeej tsis nco qab los ntshe tsis nco qab, ntshe tsis nco qab. Tej zaum ntshe tsis nco plam qab na. Yog mus saum pom dab. Puas tsa yog? Tsa tsis tsa tsam yog mus deb os. Yog, yog. Sav, koj mus saum tsi piav tes rau koj. Txog 30. Txog 30, lawv pom pom pob. Los txog no xwb txog 30. Txog 30 na. Txog 30 peb pom pob pem. Pom pob na. Pom pob pem tshav pob na. Txog lawm. Kuv twb pom lawv tuaj pom pob tshuav ntws npib ze ze. Koj pom tag tiag. Qhuav pom kiag no tiag. Yog na, kuv twb mus pliag no, lawv pom pob npib nrov ze ze, neeg coob li coob ho tub hu nkauj twb tuaj coob coob lawm, lawv concert twb pib lawm. Npawg, npawg, cas pom mus pom pob na, peb pom pob na. Tsis tuaj thiab na. Tiag. Mus hauj li no. Pom pob tiag. Ces kuj lom zem heev os. 30, 30 pom pob. Tsuag tsuag mas. Koj muab ib tshuab tsis haum kuv. Haum mas, cas twb yog Hmoob los tsis paub hnav ris tsho Hmoob li. Yog cas koj tsuag khuv koj. Hnub no thiaj yuav cas mus. Li lawm, li lawm, li lawm, li lawm. Twb tsis muaj ib tug neeg li na. Ne, koj tsis pom no tsis muaj ib tug neeg li los? Lawv tej khiab tej khw tej chaw nkaus puas paub, twb tsis muaj li. Lawv nyob saud, puas tas kuv pom lawv nyob saum tshav pob. Saum tshav pob saud. Saum tshav pob. Tshav pob thiab. Tsis pom mas rau qw koj ntag. Pom xwb mas, lawv nyob saum tshav pob qhov no hauv txoj ncauj ke ne. Neeg pov pob es yuav pom no na, pov saum tshav pob. Tsuag tsuag ne. Tus ntsej muag no dag luaj. Ua tas kuv tuaj no neeg coob tiag tiag os yog. Dev no raug tuaj. Twb tias npau suav, npau suav, npau suav. Ua tas kuv tuaj no twb muaj neeg ne. Muaj neeg, muaj neeg ces npau suav tsis tias npau suav, yog tias yog tiag. Wb los yav ruam los wb tsis ntseeg yog thiab. Os yog thov txim os, twb yog kuv xav tias neeg coob coob no ces ua tas kuv twb pom neeg coob coob tiag tiag os. Tau hnub no dej ho teev tau puag saum tej roob no thiab. Koj tus ko ces nplob quav ciaj dhau os. Tsis nplob na, kuv yeej pom neeg coob coob na. Su los tsis noj. Khiav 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 tuaj, tus txog tshav qhuav. Npau suav los twb xav tias yog tiag mas. Twb tuaj deb heev. Npau suav toog pov pob rau rau no xwb. Tau txog 30 los niam phov siav mas pw kuj pw zoo, npau suav lwm yam lawm. 30, 30, 30. Mus tsev. Mus los, koj nyob saum no pliag ntxiv os. Ntxub zog, koj tus ntsej muag ko mas koj txhob dag ntxiv lawm. Cas na, kuv nim xav tias no deb deb los kuv tseem li tuaj thiab mas. Dag ntau tsam muaj ib zaug twg koj siav tus nrho, nas hle tsig tib si. Yus hnov hov nyub. Yog neb phem neb ntag. Hnav lawm txog 30 nyias mas hnav nyias li. Txog nag mam hle thiab los mas. Cas twb pom neeg coob coob sab. Thaum txoj pem tsam koj tsis laib hnav. Twb pom neeg coob coob. Cov hnub ntawd xiam hlwb luaj tseem npau suav ces hais ntawd, yog cia li tias kuv dag yog tsis nrog kuv thiab. Kuv paub tias tom hnub no tom ob yawg xwb ntawd tsis tuaj yuam kuv los tej ob yawg chim rau kuv, ob yawg xav tias no na. Kuv twb hnov kiag tias nag hmo nyuam qhuav mus tua nas na, tsis yuam kuv thiab. Voos tua qaib no kuv twb hnov los tsis yuam kuv thiab. Tej zaum ob yawg yeej chim rau kuv. Cas tim yus lub hlwb no xiam zog xwb, npau suav xwb, tseem yuav ua. Koj sawv daws, hu nkauj sib xwb lauj. Khov kho lub siab ua luaj li no, rov qab los pom pem tej qub chaw, rov qab los pom pem tej fwj npias ua rau rov nco lub neej thaum ub, rov qab los saib pem tej fwj npias. Me tau haus tsov tseem nyob pawg lug, tej me leej npias ua peb ib txwm haus los yeej tseem nyob tuaj ntxuav nruab vog. Ua cas hnub no dag ib nyuag los, los nej txawm sib mus ua ke tsis, nej txawm sib khiav tsis nrog kuv nyob. Tej phooj ywg no mas siab me dhau, quas dag zog khiav thiab. Muaj npias los haus tsis qab, tsis muaj npias los tsis tau haus. Tsis ua cas, cov fwj npias no nqa coj mus khaws cia ntim rau lub las ntshiab, tau haus dua. Phooj ywg no tsis muaj los yeej tsis ua li cas, ib hnub twg nkawd yeej nkag siab txog. Ua tsis tshuav npias sav. Kho kho siab li yuav mus ncig roob ua si xwb. Yog, muaj pob ntseg tsis hnov, tsis muaj ntawd, tsis ntawd, dag wb li ntawd, tso yuav tsis pawv na. Dag wb pais pem khiv tav su ntawd los ntshe yawg txaj muag. Tiag mas tha mab das mas cov neeg npab npab tsawv koj mas tsis tshua paub txaj muag na, cas yog paub txaj muag. Ntshe yawg xu siab as. Txiv neej muaj qhov xu siab thiab. Yog, tej zaum yawg tsis xu siab tag ntshe yawg xav tias yawg dag wb ntawd ntshe yawg txaj muag rau wb ces yawg tso wb tseg yawg mam li nrhiav phooj ywg tshiab. Wb hauv zos no muaj peb peb nyuag leej xwb, yog nrhiav tshiab ntshe nrhiav nrog nas nrog noog. Nyob tim lub zos no tiaj nplooj ntse tiam ne. Tiaj nplooj ntse tsheej lav kev twg mus ua phooj ywg nrog. Yawg twb muaj ib lub thij ne, tsheb thij ne, kuj caij yawg mus nrhiav phooj ywg puas tau. Yog lub thij muaj ib lub loj xwb, cov xiam hlwb koj caij tsis tau lub thij os. Yog kuv cas na yawg, tab hnub kuv twb nyuam qhuav pom caij log hlau tuaj na. Hnub peb tso qab sib ncaws tom ntug zos tom ib na, yawg twb caij lub log hlau tuaj, yawg twb lug lug kuv yawg twb caij laib ne, ntshe yawg twb kho. Puas tas koj kom wb mus xauj nej cov qaib na? Koj txoj niag kev faib fab ntshe puag thaum nej mus ua nej lub tsev qaib cov tav no tau luaj zog ua. Mus nrha mus nrha kuv nrha nrha, zaum qhov twg mas xawb nrha de. Tus neeg yawg luaj kev. Kuv niam tau tias kuv luaj txoj kev ntawd, kom nroj txhob tuaj kom nrhab txhob tuaj no cas lawm. Nws tsis txawj ya nws los, kuv niam tau tias kuv luaj txoj kev ntawd tag tiam kom du lug koj taug. Los hlav kiag luaj kiag hlav kiag luaj kiag txhob pub tuaj fab. Ntawd ces kuv xwb yog lwm tus tsis pub nrog koj mus. Tseem tau ces tsis pub tuaj li mas niam tsis pub tuaj nws tuaj nws. Kuv luaj tas li ces kuj tsis tuaj kuj tsis hlav na. Koj kuj mus luaj. Wb hnub no nyob ces wb mus tim yawg. Mus xwb. Tsam yawg xav tias wb chim heev rau yawg ces wb mus tim yawg wb kuj mus saib yawg. Wb chim tiag lawm, dag neeg tab sis mus. Nyob ua ke loj ua ke, lub qe tseem faib noj. Tsis tau li, mus iab muaj qaub tej noj ua ke. Nyaj yam tsis tau phooj ywg. Hlwb ces nws. Pab yawg tsis hlub yus tsis hu yus ces yus ib leeg ces nws nce dej xwb. Qab kawg. Yog, yog, ua tsis koj. Noj mov xwb. Noj mov tsis noj tsev noj tsis kawg. Nyob no noj mov thiaj qab mog, no thiaj tsis sov sov li. Tsis noj tsev lauj. Twb tias no noj mov thiaj qab na has. Hais lus tsis hais neb ko, tuaj txog tsis zaum no pheej sawv los koj saib kuv los. Cas tsis los no pheej sawv koj saib kuv. Saib yog tus koj mam khwb pho lawm koj las. Muaj dag, kab nthe luag thiab. Sawv, ua txaj muag thiab los. Neb siab phem rau neb ob leeg ua ib khub neb tsis nrog kuv los. Mus. Los yuam cai thiab. Tsoom koj tsis txawm nrog wb li thiab, pawv tau 20 kaum hnub nkaus na. Twb tias kuv pawv neb, neb twb siab phem. Hnub ntawd kuv nyuam qhuav hais ntawd xwb twb tsis yog kuv txhob txwm na. Neb txij hnub ntawd los neb tsis nrog kuv muaj noj muaj haus, neb tsis yaum kuv, xyov neb xav nej cas. Tsis yog koj hais, tab sis koj yeej ua kiag lawm. Koj yeej coj wb mus txog ntua saum tshav pob lawm thiaj hais koj. Yog tias koj hais thiab koj xav xwb mas tsis chim. Koj mas koj tau pauv qhov koj tsim dheev los txog koj tias muaj tiag muaj tiag, koj muab peb rub rub tes los txog mas koj tseem muab kiag ris tsho peb hnav mus thiab. Koj pauv qhov no xwb mas phooj ywg na, khav ncaj. Twb yog peb mus ntawd hwb, yog peb mus ua luam ntshe peb poob peev li. Yog tsis yog phooj ywg zoo ces kuv tsis yaum neb thiab kuv tsis muab kuv cov ris tsho neb hnav mas. Yog mus txog kiag saud yuav muaj hluas nkauj pawg lug ces neb, yog kuv tsis muaj kuv muab ris tsho neb hnav, neb kuj tsis muaj ris tsho peb caug na. Kuj yog wb thiab. Khav mas, koj ua lawv zoo kawg li os. Kuv tias kom peb mus ntawd, yog neb tsis mus, neb paub tias kuv npau suav, neb kuj tias kuv npau suav xwb peb txhob mus no, cas neb tsis hais thiab? Neb cia kuv hais tias mus ces neb cia mus thiab. Kuv lam tsis khiav khiav sab tas thiab na. Ib tim wb thiab, tim wb. Saib neb puas nrog kuv mas. Saib neb puas nrog kuv mas txij no mus. Twg ne, peb peb nyuag leej lub zos no peb peb nyuag leej na. Peb tsis tas li los peb peb leeg peb tsis hais cov zoo nraug thiab. Neb paub tias no tsis muaj neb kuv nco nco neb mas kuv nco peb tej pom kuv peb tej npias peb haus kuv tsev mas kuv nco neb tiag, tab sis mas kuv xav tsis txog tias neb rov qab tuaj ntsib kuv. Cov pin, cov pin no muaj peb leeg xwb. Peb nyob tau ntau xyoo thiab peb pheej loj leeb ua ke tas zaj tas zog no muaj dab tsi los peb pheej mus yos hav zoov tej, mus tua nas tua noog tej tsis pham thab nas li ces peb tau tham nkauj thiab. Txhawb poj niam yuav kom luag tej ho saib yus tsim txiaj ntsis thiab. Tab sis mas peb pais peb yog tsim ntwg tas, yog pawv tau ntev tshaj koj thiab. Tsis, tsis xav hlwb na. Ces cas paub na. Hais no, koj hlob ces koj yuav ua ntej, peb tham rau koj ua ntej. Tham rau kuv ua ntej tab sis mas kuv hais no, yog tsim, yeej tsum tshuav peb plaub leeg thiab tab sis mas peb no tshuav peb peb leeg xwb. Yog tsis tuaj ntsib peb, peb npuv kiag tim tsev coj yog mus rau peb, peb thiaj nqa tau ib tsam peb tham tau cov loj. Peb xub xav poj niam rau koj ntej na. Koj tab sis yog hnub twg nej xav kiv tau rau kuv ces kuv yog niam yog txiv lawm. Tij los yeej kam, tij laug los yeej kam, li cas los yeej kam tab sis tau poj niam sis txhob tso peb tseg yom tub yom. Yog tias tau poj niam es nrog kiag poj niam ces tsuag kiag peb tseg ces tsis hnav peb lawm ces mus ua dab tsi los. Luag tau kiag poj niam no tso nej tseg na, tso nej tseg tso poj niam tseg thiab. Txhob hais ntawd mas luag tej nyuj ntev na tsis nej xav koj. Koj nkag siab yuam kev. Tsis yog na, koj nkag siab yuam kev, nws tsis yog tias koj tsis nrog peb no wb hais ntawd tsis txhais tias koj ploj tuag los yog li cas na. Koj yuav tau poj niam ces koj cia li nrog poj niam lawm ces cia li tsis hnav peb lawm, peb yaum koj los koj cia li tsis kam nrog peb mus yos hav zoov mus tua nas tua noog, mus noj mus haus tej kwj deg lawm. Es peb thiaj hais ntawd xwb na. Ua li mas, tab sis mus nrhiav tso mas. Tam sim no ib tug hluas nkauj los kuv twb tsis tau muaj na. Thaum twg yuav txog tes lawm, peb mus mam tham txog tej ko, txhob maj poob siab. Tam sim no tsis muaj ib tug hluas nkauj tham pheej nyuaj siab luaj li. Peb tsawg tsawg na ces ntshai tsam koj cia li tso peb tseg lawm no. Hais looj nab xwb. Peb mus yaum tsim thiab tsam ntsis peb mus tsis tsim, peb thiaj muaj plaub tsib. Koj tsheej neeg ces koj cia li tsis hnav peb, koj hnav.